ดีบอกดีเอาขึ้นสิแค่เอาลงตัวเองได้ของควันใส่กลางใส่น้อยซื้อให้มึงดูเพื่อนมันเป็นกินที่ยักษ์ตัวนี้just the side. Just open it up, snap this on, and you're done. Yeah. Good. Just have to hook up some couple electrical, and that's it. So it has motor. Okay, just there. I've got lift to the bottom. And that's it. This is just the chair. This is the. Long meat, eh? Okay, we're gonna stay here. It's just remote control. Okay. Alright. Look this thing up. Okay. That's remote. อันนี้มันตั้งคนบ่สบายถึงนั่งนะคนสบายก็จะบ่นั่ง พ่อแม่นตังบีบ We're gonna lift it up. We're gonna get it out of the box and then put it up here. Okay. Yeah, grab. ใจลายๆแล้วดีใจลาย This one, this is the arms. This is The arm side. the left side. You said that's the left side? Yeah. Okay, hang on. มีอันบีบแคนบีบขาบีบโต So you got a vacuum. Okay. บ่ได้ไปจ้างบีบแล้ว I have to open it up on that one. See, that's gonna go here. See this? This slot's gonna go there, okay? But, and that one, Oh, this goes here. yeah, and can go here. Let me open this thing up first. Okay. Just, Oh, it's yeah, on it's this in box. this, yeah. Let me just open that up first. It's a knife in the garage. No. So, for the knives, I put it away here. อ้ายน้องดีใจลายเด้ ไอใส่ได้ข้างหนึ่งละ โอ้ไม่ได้ยาก
ง่ายเนาะ ง่ายแท้ โอ้เฮ็ดมันก็ง่าย โอ้ยซีกระงามเทเด โอ้เฮ็ดมันก็ยาก โอ้ยตาย บ่ว่าอันใด เนาะ I'm gonna push. I'm gonna bias it this way. Yeah. Because there's Can? yeah. There's, No, you in. That's I fine. know, man. I'm just saying. I'm pushing it this way. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, you can. Don't do that one yet, cause. Yeah, you can push, but not too far out, so that way it doesn't fall down. That's it. Wait, massage your butt too. Good. Yep. Super. Okay, this is just that. Okay. So,ก้นโอ้ตามบีบก้น โอ้ นะแขน ใส่แคน เวลา อันนี้เซนี่แคนอยู่นี่ บีบแขนโอเค โอ้ บีบขาบีบอะไรนั่น กำลังมาค่ะ กำลังนั่น ถ้ามันเฮ็ดทุกอย่างเลยบ่ บีบปลาไหลนี่ใส่กระบาดเอาบุถึงจุกคนหน่อย But I just มีความร้อนอีกนี่ I set up แบบอันทุกอย่างคือเอ้าอันนี้มันบ่มาทั้งน้องเนาะ เป็นอะไรฮะบ่อยากลุกเลยบ่นี่นะเสร็จข้าวน้ำสิบ่ได้กินแล้วบ่นี่ ป้าเถอะฮะนวดหมด วันนี้จะบอกว่าไอบีบให้เด้อเนอะวันนี้บอกอันนี้ก็นำให้มาละซื้อมาให้ละงามเนาะคักเนาะผลสิรับละเอานมบ่ บ่ เบบี้เท่านี่ถ้าใครบ่เคยเห็นนะมื้อนี้เบิ่งเบบี้อายุ50ปลายปีเบิ่งนี่ มา